At the fifth or sixth blow, the pickaxe struck against an iron substance. Al quinto o sexto golpe con el pico, el hierro resonó contra hierro. Never did funeral knell, never did alarm bell produce a greater effect on the hearer. Jamás un toque fúnebre, jamás una campanada estremecedora causó semejante impresión en el oyente. He again struck his pickaxe into the earth and encountered the same resistance, but not the same sound. Volvió a clavar el pico a un lado de su primera excavación y encontró la misma resistencia, pero no el mismo sonido. A wild goat had passed before the mouth of the cave and was feeding at a little distance. Una cabra salvaje había saltado sobre la primera entrada de la gruta y pastaba a poca distancia. He thought a moment, cut a branch of a resinous tree, lighted it at the fire at which the smugglers had prepared their breakfast, and descended with this torch. Reflexionó un momento, cortó la rama de un árbol resinoso, fue a encenderla en el fuego aún humeante donde los contrabandistas habían cocinado su almuerzo y volvió con esa antorcha. In an instant, a space 3 feet long by 2 feet broad was cleared, and Dantes could see an oaken coffer bound with cut steel. En un instante, Dantes despejó un área de unos 3 pies de ancho por 2 de largo y logró distinguir un cofre de madera de roble guarnecido de hierro cincelado. There was no longer any doubt. The treasure was there. No one would have been at such pains to conceal an empty casket. No cabía la menor duda. Seguramente el tesoro estaba ahí. No se hubieran tomado tantas precauciones para colocar en este lugar un cofre vacío. In an instant he had cleared every obstacle away, and he saw successively the lock placed between 2 padlocks and the 2 handles at each end. En un instante, Dantes quitó la tierra alrededor del cofre y vio aparecer primero la cerradura en el medio, situada entre 2 candados, y luego las asas de los lados. All carved as things were carved at that epoch, when art rendered the commonest metals precious. Todo cincelado, como se solía cincelar en esa época en la que el arte volvía preciosos los más bajos metales. Dantes inserted the sharp end of his pickaxe between the coffer and the lid, and pressing with all his force on the handle, burst open the fastenings. Dantes introdujo la parte cortante del pico en la rendija de la tapa, aplicó su peso sobre el mango y la tapa estalló con un gran chirrido. The hinges yielded in a turn and fell, still holding in the grasp fragments of the wood, and the chest was open. La ruptura de las placas de madera inutilizó las bisagras, que también saltaron, aferrándose a las tablas rotas en su caída, y el cofre se abrió. He then closed his eyes as children do in order that they may see in the resplendent night of their own imagination. Primero cerró los ojos, como hacen los niños para percibir en la noche resplandeciente de su imaginación more stars than are visible in the firmament. Then he reopened them and stood motionless with amazement. Más estrellas de las que pueden contar en un cielo todavía iluminado. Luego volvió a abrirlos y quedó deslumbrado. For an instant he leaned his head in his hands as if to prevent his senses from leaving him, and then rushed madly about the rocks of Monte Cristo. Por un momento apoyó sus manos sobre su cabeza como para impedir que se escapara su cordura, y luego se puso a correr por toda la isla, terrifying the wild goats and scaring the sea-fowls with his wild cries and gestures, espantando a las cabras salvajes y a las aves marinas con sus gritos y gesticulaciones. Then he returned, and still unable to believe the evidence of his senses, rushed into the grotto and found himself before this mine of gold and jewels. Al fin volvió al mismo sitio tomando un desvío y aún vacilante se precipitó de la primera a la segunda gruta y se halló nuevamente frente a esta mina de oro y diamantes. Dantes saw the light gradually disappear, and fearing to be surprised in the cavern, left it, his gun in his hand.
Dantes vio que el sol declinaba y el día se apagaba poco a poco. Temía ser sorprendido si se quedaba en la caverna, por lo que salió con fusil en mano. Then he replaced the stone, stretched himself upon it, and snatched a few hours' sleep, lying over the mouth of the cave. Después colocó la piedra en su sitio, se acostó encima y durmió apenas unas horas, cubriendo con su cuerpo la entrada de la gruta. It was a night of joy and terror, such as this man of stupendous emotions had already experienced twice or thrice in his lifetime. Esta noche fue a la vez deliciosa y terrible, como otras que ya había pasado este hombre de fuertes emociones 2 o 3 veces en su vida.